lai i David nih fapa a ngei i a min ah Absalom ti a sak. Ai uar tuk a fapa kha, ai chor tuk. Sihmanhsehlaw David minung a tling lomi kan sinak kha a lang ve i Pathian bia ah ai palh caah ai uar tukmi a fapa Absalom, ai chor tukmi a fapa Absalom, ai ruahchan tukmi a fapa Absalom kha amah lawmhtertu le hnangamtertu le hmaingaltertu ah si loin a ṭhutden chuttu le a mitthli thlatu ah ai cang. Absalom nih David cu ṭhutden a chuh i siangpahrang David cu phanat manh i denh loin mitthli he hnapduk he Olive tlang i lei in Jordan tiva i a zam lio ah khan hnuzultu pakhat hmanh a ngei ti lo, phanat hmanh ai denh ti lo. Cu lio ah lamka minung a simi Saul ci ruang a simi Simei nih cun leidip in a cheh i David cu chiat a serh tikah Baibal kan hmuh. Nihin ah siangpahrang ṭhutden cung a ṭhu i nihin ah mi vialte nih an upatmi pa David kha nihin ah phanat loin a zam ko. Cucu bawa lu khawh Cucu nun cu a si ko. Nain mi vialte nih hlaw in zultu ngei lo, dawtu ngei lomi David kha thlarau mitvar pa, tarpa Basilia nih cun a ke a ṭawl bak. Tu a thah, changvut a nem piak i David ke na i din, rawl ei, na tha a dam tiang kei na i din tiah ruahchannak zeihmanh um ti lomi David, keden hmanh aa denh ti lomi David, rian zong a ngei ti lomi David, zultu zong a ngei ti lomi David kha a ke a ṭawl i Basilia nih cun tlun in a onh. Cu bantukin minung kan tlamtlin lo lio le kan chambau lio ah phanat denh awk hmanh ngei loin lamkam i ka ṭhut ka dir lio ah Basilia nih David tlun in awnh nih a tuammawi i dawtnak a langhter bantukin ka bu ah a vun ka ṭehmat ṭhantu, a vun ka hmangtu siaci si. Cucaah ni ni tiang ka philh lo. Dawtnak philh lo hi kaa zuam pengmi si. Ṭalo savu tu cezu. Zeitik hmanh ah dawtnak philh lo hi kaa zuam peng. Ka si khawh tawk te thlacamnak te hin kai tel peng. CO nih nan ka dawt dih. Laitlang ka kai zong an ka dawt dih. Thlantlang zong nih an ka dawt. Halkha zong nih an ka dawt. An ka dawt dih. Sihmanhsehlaw vawlei cung ruang ah a kong a cawng a miu miu cawng lam i ṭhen hmanh selaw nihin ni ah nuai nuai ṭhuai ṭhuai mithmai panh tein nan ka don pulpit nan ka pek ka hmuh tikah kai lawm tuk i phanat det awk hmanh ka ngaih lo lio lamkam minung ka si lio ah a ka hlawmtu dirhmun a ka fehter ṭhantu siaci le a chungkhar cung zong kai lawm bak timi kha hika pulpit cungin vun chim ka duh i ni nih sunglawi tukmi hringtu pa le ni ah hika sangbawipa hi capo in a kan chawnh tawn. Aa capo le aa biatak hi theih har ngai nain mi thinlung ṭha a kan dawmi kan i ton fate hmurka thlum in a kan chawnbiatu kan u si i nina amah caan sunglawi bak a vun ka hoih te khan kai lawm tuk. A cung zongah Bawipa nih chuahnak pe seh ti kha vun chim ka duhmi si i Bible chung kan lut colh lai. Siangpahrang ukkhatnak a ngan pahnih a me pakhat. David kha a thih caan nih a naih tikah a fapa Solomon cu ro a vui i vawleicung vialte phung bangin ka kal dengmang cang. Ṭhawng law patling na si kha langhter tuah. Cun zei na tuahmi paoh ah le zei khua khuazei lei panh in nai mernak ah na hlawh a tlin nakhnga Moses phungbia chungah ai ṭial bangin Bawipa na Pathian beuhmi kha a zulh hna i amah lam kha na zulh hna lai i a nawlbia le a phung bia hna le a phunglam hna le aan hngalhternak bia hna kha na ulh hna lai, tiah a ti. Salm 37 caang 20 le caang nganak. Atu cu ka tar cang i mino ka si ti lo. Hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i an fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal lo. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Pa le a biapit zia kha David le Solomon le a fapa Rehoboam mah pathum nunnak hmang in thazaang la ṭi si ti kha ka vun duhmi si. Jesse nih fapa pariat a ngei i Jesse cu tuukhal a si. Hi lio an contract ah tuukhal hi zaran nih an ṭuan fuam lomi an nautat bakmi rian ai tel. Le Jesse cu a tar cang caah a fapa le pasarih kha a auh hna i nan pa ka tar cang caah ka rian hi rak ka chang u tuukhal dirhmun hi rak ka chang cang u tiah a fapa le pasarih a ti lio hna ah David u le pasarih nih an leh bakmi cu ka pa rian te tuai ṭuan kan fuam lo Mi nih zeirel lomi le an duh lomi rian hi ka ṭuan kan ṭuan lai lo. Kannih cu siangpahrang ralbawi kan si lai i ram le miphun caah siangpahrang ralkap kan ṭuan lai an ti i a pa fialmi tukhal rian kha an duh bak lo. Rian te tuai ṭuan kan duh lo te. Le cucaah a pa nih cun David cu ka fapa nang teh zeitin A ti tikah David nih lungtho tein a lehmi cu ka pa nangmah nih na ka fialmi rian cu lungtho tein zumh awk tlak tein ka ṭuan ko lai tu ka khal ko lai te Bawipa sungah cu ko seh atu ah ka vun pemmi cu Pathian rian ah reverend um lo pastor um lo daruan um lo a me um lo a ngan um lo Pathian nih a lawmhmi cu mah le rian cio i zumh awk tlak si tu kha Bawipa nih a lawmh Bawipa sungah cu ko seh Thla a cam bal lomi Reverend, Khrihfabu ca mitthli a thla bal lomi rianṭuantu nakin ni zarhkhat ni khat rawl a bau bal lomi nuhmei nu cungah khin Bawipa ai lawm deuh lai ti kei ka hmuh ning cu si. Cucaah Pathian rian ah a hmem lo a ngan um lo kan rian cio i zumh awk tlak cio ṭuan tu kha biapi mi si. Nikhat ni ah Bawipa hmaika kan ton tikah cucu a zoh te ko lai. Le David cu chai le ṭawlṭang te ai phut i thanglawi te he a pa fialmi rian cu tupi chungah tu a khal i te a tuanbia ka relmi pakhat ah cun vikhat cu a hawile nih David khan auh cang. Mah lio in David hi kum 12 a si tina kum 33 a si tina sinain zei paoh a si ah kum 12 le kum 33 ka biapi kan chia lai lo tleirawl a si ti khan kan lak lai. David ra law tupi chungah lente kan i celh lai i tupi chungah lam kan leng lai tiah David khan sawm ti si. A hawile nih mah lio ah David nih a lehmi hna cu ka kawi le va kal u nan sinah lente celh ding le lam len ding ah caan ka pe kho lo zeicahtiah nan sin ka len lio le nan sin i lente kai celh karlak ah ka tuu pakhat khat hi canghngia nih maw chiandeih nih maw mifir nih maw la sual hna selaw ka pa ka cung ai lawm lai lo cucaah kei cu ka pa pekmi rian le ka tuurun hna caah nan sin i tlonlen le nan sin lentecelh kha a kawt lo ca kei cu tu khal ko lai te ngakchia pate David nih cucu a tuanbia a langmi ngakchia pate David cu a turun hna caah a thinlung cuarpar a tan ngakchia pate David cu a turun hna caah vailamtah ai put ngakchia pate David cu a pa fialmi rian a tlinnak hnga ding caah a taksa duhnak a thinlung duhnak a al bak nihin ah Khrihfabu ca ka ti cun a kau tuk hnga maw na chungchuak na fale caah zeitel nai sum kho maw na chungchuak na fale caah na Khrihfabu caah na taksa nih a duhmi zeitel nai sum kho maw David ngakchia pa manh nih a pa fialmi rian a turun hna caah a thinlung cuarpar ai tan a si cun nang le kei teh timi kha nihin ah upatnak a kan pek i uthluai nih tukha pa le pawl laksawng a kan pek i upatnak cu a kan pek cang si kaw upat awk tlak nunzia teh ngaih a hau hnga lo maw ti khi ka vun chim duhmi si. Nihin ah vawlei pumpi nih Father Day an ti pa le upat ni an ti hringtu pa le vialte na kan upat ṭha tuk ti sia teh kan ni ni teh upat awk tlak in nun kha kan rian a si ve hnga lo maw ti kha cucaah David nih cun al bak pakhatnak pahnihnak David cu Goliath hmai a dir lio ah David ka bak in a chuakmi cu Goliath nangmah cu kan ṭih lo zeicahtiah tu ka khalh lio ah ka tu se ah a rami vom kha ka zamtak lo i chiandeih kha ka zamtak lo i ka diar aw nih ka tei tiah a ka bak na chuak. Zeidah ka chim duh? Ngakchia pate David nih cun a. tuurun hna nunnak caah chiandeih ṭih lo. Ngakchia pate David nih cun a tuurun hna caah vom a ṭih lo. A diaron bak ve, Pathian ṭhawnnak a tei bak ve. Ti si ah kan nih kan chungkhor caah kan Khrihfabu caah zeidah kan ngamh? Dr. Van Ram Uk nih a timi cu နိုင်ငံတော်အတွက်ထမင်းခဲတလုံးတစ်ခဲနဲ့ချဉ်ပေါင်ဟင်းတစ်ခွတ်တောင်မှမစွန့်လွှတ်နိုင်သောယုံကြည်ခြင်းသည်ကောင်းကြီးနဲ့မထိုက်တန်သောယုံကြည်သူဖြစ်၏Bawipa ram caah bu tlang tlang khat le an thor te hang kheng khat man a kal tak kho lomi cu thluachuah kan i tlak lo tiah Dr. Van Ram Uk nih a ti bal. Kei ka pom ning cu tin ka pom. Khamhnak cu misual ca si. Thluachuah cu misual ca si bal lo. Khamhnak cu mi vialte ca si. Thluachuahnak cu ai tlakmi ca lawng si. Bawipa sungah cu ko seh. Piangthar paohpaoh nih thluachuah an hmu lai timi Baibal ah pakhat hmanh ka hmu lo. A hrin ṭhanmi paohpaoh nih thluachuah hmu lai timi Baibal pakhat hmanh um lo. Hrin ṭhannak cu zungzal nunnak conak lawnglawng si. Thluachuah hmuh duh cun nihin ah tuh ve hau, tuah ve hau, pek ve hau. Cuticun David cu a turun hna caah zumhtlak tein a dir i mah lio ah Saul siangpahrang pa cu Pathian nih Amalek kha va that dih a timi kha thah loin teinak cu a hmuh nain hika zawn te ah ka vun chim le vun langhter ka duhmi cu tlangbawi le ralbawi pawl nih Saul kha ruahnak an cheuh. Saul siangpahrang pa teinak an petu Pathian a si caah hi Pathian hi zoh sawhsawh hlah. Cucaah tuurun le caw thauthau le meheh thauthau i i ken law kikal ah teinak petu Pathian sinah rai kan thawi lai tiah ruahnak an cheu lio ah khan Saul siangpahrang pa nih ai a si lo Pathian nih that dih a ka ti caah ka thah dih le a ti bak ding a si nain Saul cu minung nih thimmi si caah minung mithmai zoh bak. Saul cu minung thimmi siangpahrang si caah minung mithmai zoh bak. Nanmah nih a ṭha nan ti ning khan tuah ko ti bak. Nanmah nih a ṭha nan ti khan tuah ko ti. Cu meheh le tuu le caw cu ai lak i kikala rai a thawi bak ah Pathian bia a rami cu Saul raithawinak cha nawl ngei nun ka duh deuh ti na thei lo maw? Zohhmanh, raithawinak cha in nawl ngeih nun ka duh deuh ti na thei lo maw? Timi cu lam lengmang in nawl ngaih lonak cha cun a lam lomi nawl a ngaimi cung Bawipa aa lawm deuh ti khi a langhter cu. Thlacam sau ngang tung i mi kong ceih thawnnak cha cun thlacam tawi te mi kong a ceih lomi cung Bawipa aa lawm deuh ti khi si cu. Cucaah atu lio hrawng cun ka timi cu Sia Thang Hre cu thlarau in ai thawk i taksa in a dong an ti. Thlarau rianṭuannak a doh ti doh nemmam lo, ka doh nemmam lo. Bawipa nih a chap tu a ka chap. Bawipa nih chap tu a ka chap. Ka doh nemmam lo nain mah te kha Bawipa nih a ka fianter ca mu. Pek raithawinak chan nawl ngai nung ka duh deuh. Cucaah nang cu siangpahrang ṭhutden kan dawi te. Ka vun chim lai. Saul cu Pathian mithmai zoh loin minung mithmai a zoh caah minung nih an hlaw lo i Israel mi dihlak nih an kut an thliar i an ṭhoh khan ko nain Pathian nih hlawt. Saul cu minung mithmai zoh caah minung nih an hlaw lo nain Pathian nih hlawt. Joseph tu cu mang a manhmi kha minung mithmai zoh lo bakin Pathian mithmai zoh in a chim caah minung nih an zuar nain Pathian a lei a ṭang. Bawipa sungah cu ko seh. Saul cu minung mithmai a zoh caah minung nih an hlaw lo nain Pathian nih hlawt. Joseph cu minung mithmai a zoh lo Pathian mithmai a zoh caah minung a unau nih an zuar nain Pathian a lei a ṭang. A biapi taktak. A biapi taktak. A biapi tak. Cucaah Samuel kha Pathian auh i va kal law Jesse fapa lakah Israel siangpahrang ding ka thimmi um caah chiti va thuh tiah a fial i David a dang ka lanhtak cang lai. David cu siangpahrang ah chiti in thuh. David cu zeicahdah siangpahrang ah chiti in thuh? Rawl ul tuk maw? Ul hlah. Thlacam tuk maw? Si lem lo. Zeicaah? Tuu a khalhnak ah zumhtlak nun a ngeihmi kha Pathian nih muh caah thil mete ah zumhtlak a simi cu thil nganpi zong zumhtlak an si. Tuu a khalhnak ah zumhtlak nun a ngeimi David cu Pathian nih siangpahrang ah cawisan bak. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah ka vun chim duh rihmi cu David nih Israel siangpahrang ṭhutdan hi ai seh chih lo. David nih Israel siangpahrang ṭhutnak dingah naingan yi tuah lo. David nih Israel siangpahrang ka aa ruahchan lo nain zumhtlak a simi David cu siangpahrang ṭhutdan tu nih a kawl. David nih ṭhutdan a kawl lo. David ṭhutdan ai cuh lo. Ṭhutdan tu nih David a kawl. Bawipa sungah co ko seh. Cucaah thluachuah hi a dawi in dawi hlah. Thluachuah hmuh awk tlak nunzia tu kha ngei law thluachuah nih an fuh lai. Pathian nih a ka dawt i nihin ni tiang kha zeihmanh ah pulpit ka hal bal lo. Nan Khrihfabu ah thawngṭha chim ka duh, caan nan ka pe kho hnga maw tiah ka ti bal lo. Hmailei zong ka ti lai lo. Pathian a ka zaangfah i ramleng ka chuahnak zongah khuazei ram ka kalnak paoh ah pulpit ka hal lo. Nan ka sawm lo cun ka um ko lai, nan ka sawm le ka chim lai mah lawlaw. Le an ka sawm ti lo tikah cun kai din ko lai. Vok zong ka zua ve ko lai, an thor zong ka cing ve ko lai, ka yun zong ka cing ve ko lai. Pathian hman ti lo hnu ah khan safe bantuk va benh len khi kai tim lo. Pathian nih a ka hman ti lo ahcun keimah ṭilh tein ka ṭil ko lai. Bawipa nih a ka cawm te ko lai. Ti khi keimah ka sungphiat chiat si. Kha David cu siangpahrang ṭhutdan a ṭhu i a thih lai te a fapa Solomon rovui. Ka fapa Solomon, zei thil na tuah paoh ah siseh, khuazei lei nai mer paoh siseh, na hlawh a tlinnak hnga Moses nawlbia hi pialtak hlah. Pathian phunglam ṭha tein zul. Cuti Moses nawlbia le Pathian phunglam ṭha tein na zulh ahcun na siangpahrang ṭhutdan hi a zungzal a fek lai tiah David nih Solomon cu ro vih tak. Solomon siangpahrang vun ṭuan ciammam i Pathian nih fimnak a pek i vawlei cungah Solomon tluk mifim an um lo. Cucu siangpahrang ukkhatnak a ngan pathum a hme pahra lang. Solomon tluk mifim lo sinain Pathian nih a timi cu Solomon ramdang nu ṭhi hlah. Hika te vun chim ka duhmi cu Solomon ramdang nu ṭhi hlah timi kha Israel mi dihlak ca si lo, amah Solomon pumpak ca si. Thiang Thlarau nih a kan fialmi kanmah pumpak caah maw a kan fial maw, Khrihfabu caah maw a kan fial maw, miphun caah dah kan fial timi hi Thlarau nu le pawl thleidan thiam taktak a hau. Nangmah pakhat caah an fialmi kha Khrihfabu dihlak na tuahter ah khan cun tlau si. Cucu nangmah nun ummi kha mi vialte tuahter hlah. Cucaah hallelujah zong hi cu hramhram autar ka hmang lo. A nun ummi nih an au ko lai. Hramhram autar te nak ah a kal ning si lo. Na nun a um cun au ko. A um lomi kha autar hlah. Na nun um cun dir ko. Na nun ahcun lam ko. A lam lomi kha lamter hlah. Khakha kan ram chan tiluan i phak cang. I dawh len caan le i sih len caan, i hnek len caan si ti lo. Revival zong hu hnek chum revival tam ngai cu. Ci vui vun tu revival tlak khawh lo cu khuang tum pawl kha nu pawl he talo nih zah te hna mang cu. Kha bantuk revival kha theipar chuak lo cu. Le Solomon nih cun siangpahrang a vun ṭuan tlawmpal ah ka pa David nih a timhlamhmi thilri hmangin Jerusalem temple ka sa cang lai. A vun i timh bak in Solomon nih Pathian bochan loin a thluak man cang. Pathian bochan a thluak manmi cu zeidah hman ti cun thil ṭha ka tuah lai i temple ka sa cang lai i ka ram hi a fek i a rum i hitihin a dai cia cua lai lo. Nikhat khat ah dohtu le nikhat khat ah leirawitu le hnahchuahtu ka ngei lai. Cucaah rangtum ṭha ṭha ngeih hau, rangleng ṭha ṭha ngeih hau. A thluak manh cang. Cucaah cun vawleicung ram tum phun ṭhabik a chuahnak, vawleicung rangleng ser a thiam bikmi Egypt siangpahrang pa fanu a lak bak. A ngan pathum ah khan a lang colh. Tlawmpal ah Sidar thingkung hau, letama zung thiam hau, Syria siangpahrang fanu lak bak, Amor a lak bak, cuticun Philippine a lak, vawleicung siangpahrang fanu le tlangbawi fanu vialte lak dihmi hna kha amah lei khelkap taksa le background aa sermi si. Pathian kha zoh ti lo. Cu tikah a lakmi nupi le nih khan zeitin an tuah cang? An Pathian biak khan hauh cang. Solomon, ka Pathian biak ka duh, biakṭheng ka serpiak. Egypt siangpahrang pa fanu nih ti a serpiak, Philippine nih ti a serpiak, Syria nih ti a serpiak, Amor nih ti a serpiak. Cu tikah cun Jerusalem pawngkam ah biakṭheng khat cang. Mah kha an zumhnak a pial lai dingmi kha Pathian nih a theih caah ramdang nu ṭhi hlah a timi kha si. Zumtu nu na hawikom a biapi tuk. Zumtu nu na hawikom a biapi tuk. Atu lio ah vawlei cung pumpuluk ah crusade camping a tamnak bik Halkha peng si. Thantlang peng crusade camping an tuah kho ti lo. Halkha peng cu Pathian rianṭuantu vialte kha Halkha peng kan i dil. Pulpit hal na le sawm na le philik phul in kan phul. Sinain Halkha peng ah thawngṭha a lut bik, Halkha peng ah crusade a tam bik, piangthar cu an tam taktak na sau kan hmu lo. Zeicah? Kan pianthar bak kan hawikom thlen kan hmang lo. Cucu zumtu kan nunnak ah a piat bik mi si. Pawngkam pau an ci. Lutu te ku phiasi nai dolo, lutu te ku le kong se nai to pau an ci. Pawngkam kan hril kho ti lo. Solomon cu a nupi le nih zumhnak an hrawh cang caah Pathian nih Solomon kir zokzok, kir zokzok, na kir lo cu kan hrawh lai hi. Warning a pek peng. Hi ka te ka vun duh tukmi Pathian nih a ka fiantermi Pathian cu a ṭha tukmi Pathian sa zeitluk misual hmanh kha ngaihchihnak caan pek loin nunnak lak a hmang lo tu Pathian. Hallelujah! Pathian cu a ṭha tukmi Pathian si caah zeitluk misual hmanh kha cawnpiak hmasa lo le warning ralrinnak pek hmasa lo dantat a hmang lomi Pathian. Bawipa sungah cu ko seh. Sinain ralrinnak a pek, a cawnpiak, caan a pek nain a duh lomi cu damh khawh ti lo khiah a hmangmi Pathian. Pathian warning pek hmang tuk. Warning pek lo in a mi fa zeitik hmanh dan tat lo. Cawnpiak hmasa lo zeitik hmanh a mi fa hlonh lo. Cucaah Solomon cu warning a pek lengmang natein Solomon cu ramdang nu, ramdang pathian nih a seh bak a seh chih tik tiah siangpahrang ukkhatnak a ngan 11 a me 11 ahcun Solomon na kiar khawh ti lo caah na ram khawh cang lai. Na kiar khawh ti lo caah na ram khawh cang lai. Na ram hi ka ṭhek dih lai. Sihmanhsehlaw nangmah chan ah cun ka hrawk lai lo i na fapa chan ah ka hrawh lai. Na fapa chan ka hrawh tikah a dihlak ka hrawk lai lo, ram khat ka tanh lai. Cucu nangmah thluachuah si lo, na pa David thluachuah. Bible fiang tete na pa David thluachuah le Jerusalem mithmai zoh in ram khat ka tanh lai. Pa le zici tuk. Pa le zici tuk. Cucaah David nih timi cu atu cu ka no ti lo ka tar cang. Atu cu ka no ti lo ka tar cang, ka sam a par cang. Hi vialte chung ka hmuhmi thil pakhat cu miṭha kha Bawipa nih kaltak bal lo i an fale zong rawl an vak bal lo. Bawipa sungah cu ko seh. Miṭha kha Bawipa nih kaltak bal lo i an fale zong rawl an vak bal lo. Ni na inn le lo silungun chaw le va fanu fapa caah kan chiahpiak khawh hna lo zong ah zumhnak nun kan chiahpiak hna cun kan fale rawl an vak lai lo. Cucu lih a chim bal lomi Pathian biakam si. Bawipa sungah cu ko seh. Ka uar tuk. Ka uar tuk. Cucaah Solomon ram ka hrawh lai ti Solomon cu a thi i a fapa Rehoboam siangpahrang kai. Hika te a hnu vun kir ka duhmi cu Solomon cu Pathian thlarau a ngaihchiatter cang caah Salm hla a phuah kho ti lo, phungthluk bia chim kho ti lo. A nun a car tikah taksa nuamhnak a kawl cang. Hlasak thiam au cang hna, laam thiam au cang hna, fimnak a kawl cang, rumnak a kawl i Solomon inn i nikhat i an hmanmi hi ṭih a nung. Tu zahnih, changvut rel zahnih, cawtum cenmi pahra, nengpisa vurisa tel lo. Cu vialte cu mipi sin i ngunkhuai a lakmi si. Cu tikah mipi an thilrit tuk. Cucu Solomon a thi i a fapa Rehoboam chan ahcun mipi nih an pumh hnawh. Rehoboam siangpahrang pa, na pa Solomon nih thilrit an kan khinh tuk caah kan celh ti lo. Nangmah chan ahcun kan thilrit hi kan ṭhumhter. Cu ti na tuah ahcun kan thih hlan lo na ca zumh awk tlak in rian kan ṭuan lai tiah Rehoboam cu an pumh hnawh tikah Rehoboam nih timi cu zan khat ka ngang u law thaizing ah bia kan leh hna lai. Mipi vialte an ṭin dih i Siangpahrang Rehoboam Solomon fapa nih ruahnak tling puitling Pathian a ṭihmi upa pawl kha ruahnak hal hna. Zeitin nan ruah? Mipi nih ruahnak an ka cheuhmi zeitin nan ruah? A hal tik hna ah upa lungfim puitling nih an timi cu Siangpahrang Rehoboam na pa Solomon nih mipi hi thil khinh tuk hna cucaah an bia hi amen pe ngunkhuai hi ṭhum an duhnak in zul cun ram a dam lai i na ca zumh awk tlak tein rian an ṭuan lai tiah ruahnak an cheuh. Rehoboam cu ruahnak an cheuh. Zanlei sang a vun phai i te Bible ah amah bantuk mino pawl he misur an vun ding i misur zu an ding i misur zu an din pa in amah bantuk mino pawl kha ruahnak a vun hal hna. Ka kawi le hna, nannih teh nihin ah mipi nih an ka pumh hnawhmi an ka halmi zeitindah nan ruah tiah a hal tik hna ah mino pawl nih an timi hna cu siangpahrang Rehoboam an duhnak na zulh hna si cun na lucung an kai lai. Laiholh cun na lu ah an ek an in ek lai. Cucaah ṭem hlah. Na hrem khawh hna lawnglawng ah thi lan lo na ram an si lai. Ruahnak pahnih ra cang. A zici tuk aw ruahnak pahnih ra cang. Vun tenh ta ka duhmi cu na ruat bal maw? Saul siangpahrang pa nih hin Saul siangpahrang pa nih hin David cung i Pathian kutcak le David Pathian nih a umpi ti hi fiang seh law David kha thah timh loin a hman in hmang seh law a ca zeitluk dah ṭhat hnga? Ka nolh rih lai. Saul siangpahrang pa nih hin David cungah Pathian kutcak aa hngat i David hi Pathian umpimi a si ti kha fiang seh law thah tu thah tim loin a hman tu hmang seh law Israel ram ca zeitluk dah ṭhat lai, amah ca zeitluk dah ṭhat lai. Pahnihnak, Joseph nih a vision a mang a chim tikah Pathian nih a cawithliar lai ding kha fiang tein a chim ko bu ah a u le pahra nih khan Joseph kan naupa hi nikhat nih Bawipa hman dingmi a si, Bawipa cawithliar dingmi a si ti fiang hna seh law a zuartu zuar lo in a dawttu daw hna seh law zeitluk dah ṭhat hnga. Ruah phu ngaingaimi thil si. Sinain Saul nih a hmuh khawh lomi kha a fapa Jonathan nih cu a hmuh. Saul nih a hmuh khawh lomi kha a fapa Jonathan nih cu a hmuh caah David chiti thumi pa ka pa nih thah an timh hi va zam ka feikul i lak na Pathian nih lungpi seh a ti i a fapa Jonathan tu nih cun David cung Pathian kutcak le Pathian umpimi David a si zia kha fian caah David lei ah ṭang. Thaizing cu mipi cu an vun khawmh tikah Siangpahrang Rehoboam bia rak kan let cang. An vun ti tikah Siangpahrang Rehoboam nih upa lungfim puitlingmi hna ruahnak cheuh kha la loin amah bantuk mino hela wala pawl ruahnak cheuhmi kha a lak sual ciammam i ka pa nih cun thing hngawngkual an khinh hna, kei cu thiar hngawngkual kan khinh hna lai. Ka pa nih cun ṭhengṭhun in an hruai hna, kei cu tangai kuang in kan hrem hna lai. A vun ti ciammam hna cu Israel mipi nih na pu David cungah zeidah covo kan neih, na pa Solomon cungah zeidah covo kan neih, kal usih an ti i Israel miphun phun hran in chuahtak bak. Israel miphun phun hran in chuahtak bak kha hringtu pa le biapi ning, hringtu pa le biapi ning. David cu a sual aa ngaichih, Pathian hmai kawh caah a fapa Solomon chan ah Pathian nih a ram hrawk bak lo. Solomon cu lam in a pial caah a fapa Rehoboam chan ah Israel le Judah cheu bak. Hringtu pa le zici tu a donghnak bik te chim ka duh. Khrihfabu i hruainak ah keimah experience ka ton ve mi ah Khrihfabu ṭhithruainak ah nawlngeihnak a sang bikmi hi general si. A molh bikmi hi general si hawi. Poi taktak. Na ruat bal maw? Khrihfabu i nawlngeihnak sang bik general si tung. A molh bikmi hi general si. Zeicah nu an i tel dih cang cu. Meeting ah kutthlir an ṭhawng ngai cu. Upalung fim bia nak nu kutthlir ne tei cang cu. Pakhat te vun chim ta lai, ka bia ka dong ta lai. Israel mi hna cu Egypt saltannak i Bawipa nih Moses hmangin a luatter hna i Kanaan ram luhpi ding a timh tik hna ah Moses nih miphun phunkhat ah hruaitu pakhat cio ka thim hna i Kanaan ram va ngiatthlai ding a thlah hna minung palei nih. Jordan an tan i Kanaan ram an luh bak ah Jericho an hmuh. Jericho hi Kanaan ram khualipi si ti ka philh hlah. Cucaah Kanaan ram hi cawhnuk le khuai le ti din duh ahcun Jericho tei hmasa hau. Jericho tei lo in Kanaan ram co khawh si lo. Jericho tei lo hrimhrim in Kanaan ram co khawh si lo. Ka sual ka vun i phuang ta lai. Keimah hi pastor ka ṭuan kum ruk tiang a thli tein kuak zuk ka hmang. Nan ka thei lo sia ci man ka thei lai lo. A thli tein ka zu. Ka ṭih tuk fawn. A ka thei lai ti ka phang fawn. Pastor kum ruk ka si tiang kuak ka zuk caah pastor kum ruk ka ṭuan tiang ihkhun hmanh ka ngei lo. Cia mi kawm tang ah kum bak. Kan nu khi Marcy nu khi lakha cu tlawm ei le din har i phanat tha ka cawk piak kho lo i vokrawl kawlnak le inn i rianṭuannak ah tho cian ah taya phanat fang 12 le nga mung ka cawk tar i ka cawk piak i taya phanat ai denh. Kalaymyo COTR Pathian rianṭuantu vialte lakah keimah tluk a sifak men um lo. A dang cun sifah man ah inn tung te tal an ngei, ihkhun te tal an ngei, kei ihkhun hmanh ka ngei lo. Ka nupi nu nih ṭai ah phanat ai denh. Kum ruk ka si hnu ah ka lungfiangmi cu kuak ka thlah lo ahcun Pathian thluachuah ka dong lai lo. Ka duh zong a duh lo zong kuak ka thlah lai. Zeicahtiah ngakṭah nuhmei ngakṭah nih an ngeih lo chin Pathian an ṭih ruangah an pekmi tangka cheuhra cheukhat. Sifak ngakṭah nih inn lei herhbau cuk bak nain Pathian an ṭih ruangah an pekmi tangka cheuhra cheukhat. Khrihfa upa nih biakinn chungah special thlan cam i Bawipa na ram kauhnak caah na thawngṭha karhnak caah thlarau tlau caah nangmah sunparnak caah hmang tiah an ap i thla an cam nenmi tangka kuak ka zukmi Bawipa ai lawm lai lo ti kha ka pemh tuk. Mi tampi nih nai ah khan Mizoram ah vui hnih ka kal. Kuak zuk te na chim hlah Sia Thang Ren ti. Kuak zuk te na chim hlah lungthin tu biapi ti an ti. Okay ka ti. Ti si ahcun lungthin tu biapi an ti. Ti si ahcun tuknak hmavual a tuar i minung muisam men keng lo tiang an thi le hnai in tuknak hmavual a tuar hnu ah a damtermi na pum kha amah pekmi thluachuah lila in na hrawh cuahmah mi hi Bawipa lawm hnga maw? Jesuh nih na herhmi vialte an pek i na nupi cawmnak le na fa cawmnak tiang a herhmi vialte aan pek i Jesuh nih nunnak tiang aan pek lioah nang kuak bul hmanh a siang lomi thinlung put hi thinlung put ṭha si lai maw? Kha thinlung a biapi timi pawl mu ruah hau cu. Na unau nih na har lioah a tingting in an bawmh i na unau ca thonghra hmanh a siang lomi minung cu miṭha cu na si lo cu. Na unau nih na herh lioah a tingting in an bawmh i anih a herh lio thonghra hmanh na sian lo cu miṭha na si lo cu. Jesuh nih a nunnak tiang man a kan pek i kannih nih Jesuh caah kuak bul man kan sian lo, khaini bawm man kan sian lomi thinlung put cu Bawipa nih fih. Tuku kong sang lo ne. Ata ci nun ne Bawipa nih fih. Cucaah thinlung a cu kha bang i ti ter hlah. Kuak ka phiat lai ka ti Marsinu kha kau. Marsinu kuak ka phiat lai zei kan ti hnga. Cun ka thin tawi lai, na ka bawmh lai. Thin tawi lai, ka zai lai, na ka bawmh lai. Ka tei hlan lo, na ka let lai lo, kan rak zong na ka let lai lo. Nu le va khuakhan ti herh tuk aw, nu le va khuakhan ti herh tuk aw. Kuak phiat lai man nu le va tabo tu ngi mu la kau cu. Asinu marsinu kai lawm tuk na phiat bak ahcun na duh le na ka si ti. Kuak cu ka vun i phiat ciammam i a har ning a thi bak si. Ka mang zong chia dih. Ka mang zong chia dih. Milai pasal pi Bawipa nih a ka zaangfah ni thum hnu ah ka tei. Bawipa supa cu ko seh. Kuak ka tei hnu bakin crusade sawm hram an ka thok. Kuak ka zuk lio hohmanh nih crusade an ka sawm lo. Kuak Bawipa min bakin kuak ka hlonh bakin thluachuah in ka ong. Jericho tei lo in Kanaan ram luh khawh si lo. Jericho tei lo in Kanaan ram luh khawh si lo. An va kal i. Jericho cu dong sawm nga sang an ti Bible ah a cha kha rangleng palia pian an ti. Mithi saya ni kio nih khan a ra chim bal mi kan hna thlam ah ka philh lomi cu Jericho an kulhnak tak ro hi e te commentary pakhat nih cun pe sarih a sau i pe thum a kau pe thum a cha e tiah saya ni kio nih a ra chim bal ka cinken teng. Bawipa nih a ka zaangfah i kum thong ni le kum 18 khan Rom khua ka va tlawng. Rom ah ka va kal i Paul thlan te hna zong ka va pha dih ve. Mah cun Colossian timi kun um i Caesar siangpahrang nih Judah mi thong 80 a tlaihmi nak a saktermi na si. Cucu bawlung chuihnak si lo, minung thong 70 ni tlum. Cucu bawlung chuihnak si lo. Piangthar pawl kha zarhteni fatin te bawlung kun laifang ah an thlak hna i a kam ah khan hlawng in an tuah i chiandeih in chia i chiandeih in sehternak hna bawlung kun kunpi certualpi ka va pha. Ma cu certual an kulhnak cu lepe sakhuai ah lung si peli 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 satu yam pung ma kha a sang taktak. Kan nih Laimi cu ruat set lo hman kan i thlaknak Mirang nih cun tuak cang. Hi hna chan lio ah ring um lo, seh um lo i peli sakuai ah lung hi zeitindah an rual khawh ti khan tuak. Kan nih Laimi cu hmanthlak lawng kan tuak. Tin ṭhiak hei ti lawng kha kan tuak. An tuak an tuak i a phi an chuahmi cu lampiatu a kan hruaitu nih a kan chimh cu a phi an chuahmi cu Israel mi hi Pathian an le ṭang hlah selaw hi hi an tuah kho lai lo an ti. Seh um lo ring um lo in hi hi kul khawh phung si lo an Pathian nih ṭhawnnak pek hna ti pyramid an sak bantuk khan. Le ka chim duhmi cu Jericho zong cu minung pahlei nih cu Moses nih cun a thlah hna i An va zoh i Jericho hau ruang cun zoh, Jericho ralkap an zoh, Jericho li le cantiang an zoh tikah an rak kir i Bawipa Moses an hau ruang a fek tuk i Jericho ralkap lak ahcun kannih cu khabok bantuk menmen kan si. An hriamnam a ṭhat tuk caah Kanaan ram le kan kalpi ti hlah, Izipt ram ah kir ko sih tiah minung pahra in ti. An hau ruang fek tuk, an ralkap an ṭhawng tuk, an nih lak cu khabok bantuk menmen kan sa. Jericho khuailipi kan din le zong a poi lo, cawhnuk kan din le zong a poi lo, kan tei bal lai lo caah hmai le kan kalpi ti hlah, Izipt ram ah kan kir lai tiah minung pahra nih an ti lio ah Joshua le Kaleb nih zeicahdah cun bia nan chim? Bawipa ai lawm ahcun kan tei ko lai. Bawipa sungah cu ko seh. Hi ka zawn te ah vun chim ka duhmi cu Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah zapi hnatlaknak, zapi duhnak kan ti i Moses nih hi ka zawn ah a tam deuh duhnak kha la seh law Israel mi Kanaan ram an sung bak. Israel mi Kanaan ram an sung bak. Minung pahra duhnak kha la seh law Israel mi Kanaan ram an sung bak. Sinain thlarau mi mitvar mi Joshua le Kaleb pahnih bia kha hruaitu Moses nih a lak thiam caah Israel mi vialte Kanaan ram an lut. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah a ṭha bikmi cu Pathian mi fa hna awka hi tam deuh in biapi deuh a ra cheu. Kei pastor ka ṭuan, atu evangelist ka ṭuan zongah thlacam lomi, Pathian a ṭih lomi, a rum pahmi ruahnak pek hi pakhat hmanh ka la lo. Lak hau lo. Cunak sa cun thlacammi Bawipa a ṭihmi ruahnak cheutu kha tampi lak hau. Cucu kan ca thil ṭha si dah. Cucaah a donghnak bik pa le pawl David nih Pathian sinah zumh awk tlak in ai pek caah a fapa Solomon chan ah thluachuah hmu. Solomon nih Pathian bia a pial tak caah a fapa Rehoboam chan ah Judah le Israel a cheu bak. Cu bantukin zumh awk tlakmi Joshua le Kaleb bia kha hruaitu Moses nih a lak thiam caah Israel mipi Kanaan ram an lut bak. A tam deuh hna ti hi ti tuk lem hlah u. A caan caan ah khin cun a tam deuh hnatlaknak nih Khrihfabu a hrawh caan um. Cucaah cun hi te zong hi thleidan thiam a herh ngaingai ko rua timi te kha ka vun ruah caah ka vun chim duhmi si i hi bantukin caan nan ka pek caah ka lawm tuk. Minute 30 lawng ka chim. Ah, poi lo, ka duh ti lo. Le sia cun tu hi ka fanu kha hika Remchin par si ani hi anu tlangpi a pa tlang lo si i kanmah Ruth Ministry ah a chingpi singer kan i ngeihmi si i mah nih hin hla vun kan sak piak le kan zapi te beng vun som ta hna si.